Кел балам, жан-жактын баары көк тугун курметтен шаар жасап отур. Сендер де сонун жасаңдар. Жарайды да. Менин отаным, менин туум атты Челинти Жаңаул аулунан алып жылымды аулы Баратайга бергели жатыр. Өмүрүн өксүтүп жылатпасын, кол жайып надандардан суратпасын. Жараткан жаратуусу жар болуп сансыз сынактардан кулатпасын. Элимиздин көк байрагы желбиреп жан жагына жалтактатып каратпасын. Туура жолда тыгыр жок. Тыгыры бийик элденбиз. Эл таңбасын илгенбиз. Элимиз аман, журтумуз тыныч болсун. Zatar aylanğan tulparım bar tüskürlügün düşmanına dis bermegen kazakpın janarımda ot bilegen nayzağaymın kök düyrügün şawındırmın şaw kelgende şawrınınan oq düymegen kazakpın Кескен тамырым терең тас тескен болашақтың қам үшін басын тігіп бәс тескен Түре тұрып түр берген қожа тұрып қол берген қасарысқан қашауды қамшығама өңгерген Қазақ елім Жалды атқа мінген Жас қанатын жалғыз ғана Жаратушы хақ тәңірден Қазақпын Атырау мен Алатаудан Алтай арқа Қаратаудан Тарихымды таңба қалып Тасқа жазып тараталған Қазақпын Қалған тонғай толғай ән салған Үйгі жылан еңсе де ақтамызып қар салған Олы орта кіші жүз, ұл орданың күшіміз Көк байрақ пен бір күшсін, көкте қырран құсымыз Қазақ елім Алейкум қазақ елі. Елімізде болып жатқан менің отаным, менің туым атты Челезді көрші жаңа ауылынан қабыл алып, жылында ауылы атқарып, көрші Баратай еліне жолдаймыз. Алға қазақ елі!
қазақстан.